Tabuk social media platform o penguin masa jehino viral langi tongo Instagram Facebook tai YouTube ni koktoma channel logo tai angbo tubi pheke nong ni bagui o viral penguin ni mangpli video ni screen norok viral video ni screen nugui mankana je kaisa borobo kaisa penguin khaprum sai thangi tongmani tai bo khaprum sai thangte paithangni bagui bo ukuluk philogui nasikmani mangpli o mangpli jepru social media o viral ongo baksa borok rok o penguin no borok rok bai sui sai tonglakhya tai tamni bagui o penguin amsuk social media o viral ongani nakha hadikai sai khonarene omonti kisako norok nai tongdi ani channel o paisa tabuk social media o viral ongtongmani o viral ni mangpli wngkha undertaker ni hinui saimangka 2026 o khoroksa director undertaker o kaisa documentary film swnamnani thangmani ajora o bo nukha kaisa penguin bodol ba buthuk a penguin ni bodol ba buthuk borok somudro ni phasingo thangui tongmani ajora o bini mokol klai je kaisa penguin ni phasing a penguin bo bini buthuk ni phasingo khaprum thangmang hotate bathagui rwkha ulo bo bathangmani pore hingke bo bini buthuk je phasingo thango somudro ni phasingo thangya karui ulta disha mountain ni phasingo khaprumui thangka saichung rok hinui tabuk social media o viral ongui tongo tamoni hingke to chung jotono saimano je penguin ni chamung manthokmano somudro phasing kintu a penguin masa hingka somudro phasingo thangya karui ulta disha mountain phasingo 70 km khaprum sai thangka hinui social media o tabuk video viral ongui tongkha tabuk mono viral ongui tongo tamoni bagui bo bini dol no kagwi bo saichung khaprumui thangka ulta disha hinui a mangpli je puru social media o kasai phaio baksa borok rok no a mangpli nugui kwbangma protikiya rwkha baksa borok ga hingka je omo bo borok munusu hasing tongkhabala borok munusu stress ba pressure o klaikha mutai haino dol buthuk bai tongya karui saichung nijini lama phasing thango saichung shanti manna bagui nijini lama natugui thango hinui baksa borok rok hai internet o reaction rwlai tonglakhya a penguin bini buthuk no kagwi thangmani pore kintu a jora a director ni group o khoroksa doctor bo tongpu a doctor sai khwnarwkha je jodi a penguin no romui bini buthubo ba bini bodol ni phasingo tunirwi pheno a penguin haino hai taisa ukuluk phasing ulta disha phasing somudro phasing thangya karui mountain phasing no taisa kifli thangnai hinui tamoni hingke o penguin disoriented ongjak hinui disoriented wngkha hingkai disani gyan hariwi thango disani gyan pogwi thango hinui sai khwnarwkha tai social media o jefru o mangpli kasai phaio video jehino viral ongui tongo tei norok bo nugui mankha na o viral video ni mangpli video ni screen o।